Halo teman-teman. Nah, oke, kembali lagi di channel saya Al-Fatih Autisme. Ya, oke. Sekarang saya mukbang makan bakso bakar nih. Ya, hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ya bakso bakarnya. Oke, langsung aja kita makan. Yaudah, gak usah lama-lama lagi yuk. Yuk, langsung aja kita makan. Wah, bismillah. Pedas ah.
Pedas. Nah, tinggal tusuknya. Oke teman-teman, jangan lupa komen dan subscribe. Bye.